gasat gala shiga, KIA masat 4 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Kawngmu mare makau hku, shamu shamawt lung wa ai, Myen hpyen dap Hkalaya 113 hte, Hkamaya 103 na, Pawng Hpawng hpyen hpung ni hpe, November 15 ya shani, KIA masat 9 dap dung na, hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai. KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra daw nhkang bum lawu, Bangtan mare mayan kaw, November 15 ya shani, KIA masat 12 hte, masat 27 dap dung na, hpyen hpung ni Pawng Hpawng nhtawm, ginra kawan hkawm ai ten, dap mying n chye lu shi ai, Myen hpyen hpung ni hte hkrum katut nna, ang katut gasat poi byin ai lam chye lu ai. KIA masat 12 hte 27 dap dung ginra hta, lai wa sai bat kaw nna, Myen hpyen hpung ni laknak kaba gap jahte tam nga ai re. Lai wa sai November 8 ya shani hta mung, Kaitek kaw du nga ai Myen hpyen hpung ni kawn, Pali bum ga, 81 mama jahku lang, Luwa Yang deng 31 kaw nga ai, Myen hpyen hpung ni, Hpara maga de, 81 mama kru lang, Sindi bum kaw du nga ai Myen hpyen hpung ni kawn, Htamawk hkaraw de, 81 mama mali lang, gap bang lai wa sai re hpe chye lu ai.